Halo semuanya, saat ini kita akan melakukan latihan pernafasan yang disertai dengan batuk. Ini untuk membantu pasien isoma atau pasien yang mengalami isolasi mandiri dengan adanya gejala batuk dan sesak nafas. Kita akan melakukan latihan ini untuk mengurangi serangan sesak nafas yang diakibatkan oleh batuk yang terus-menerus. Jadi pada saat Anda batuk terus-menerus dan merasa akan mengalami sesak, lakukan hal ini supaya sesak yang kalian rasakan boleh berkurang. Ini dilakukan sebanyak 8 kali pengulangan dan dilakukan 1 hari 3 kali. Jadi 8 kali pengulangan dilakukan 1 hari 3 kali. Gerakannya adalah sebagai berikut. Kita akan meletakkan kaki kita seperti ini. Posisi kita seperti bersujud. Jadi tangan ini diletakkan di depan dan tangan yang satu berada di tangan yang lain. Lalu letakkan dan miringkan kepala. Atur posisi kita senyaman mungkin. Kaki kita harus selebar bahu. Kita tarik nafas. Tarik nafas panjang. Saat buang nafas, kita batuk. Kita lakukan, tarik nafas. Buang. 1 kali, 2 kali, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Lakukan gerakan ini selama 8 kali pengulangan. Posisi kaki kita selebar bahu dan tangan satu menepuk di tangan yang lain. Sementara kepala kita miring ke salah satu sisi, baik kiri ataupun kanan. Saat menarik nafas dan hidung, menarik nafas panjang, dan saat buang nafas disertai dengan batuk. Jadi tarik nafas panjang, saat buang nafas disertai dengan batuk. Sesudah Anda melakukan hal tersebut, maka akan terasa gatal di daerah pangkal paru-paru bagian belakang. Dan jika mengalami hal tersebut, tidak masalah, karena itu adalah reaksi dari gerakan tadi untuk mendorong jika ada lendir yang menempel di daerah pangkal paru-paru. Dan itu sangat baik karena hal tersebut akan membantu kita yang mengalami serangan sesak atau batuk agar dapat berangsur pulih dari apa yang kita rasakan. Jadi gerakan ini sangat dianjurkan bagi pasien COVID-19 yang mengalami sesak nafas dan batuk yang berada di rumah, yang lagi isolasi mandiri, ataupun yang berada di rumah sakit. Demikianlah latihan kita, semoga membantu. Tetap sehat, kuat. Salam dari saya, Fisio Ivon.